Ua cas muaj ib hmo Rau Hli tsis nco qab hnov, mam li sawv los txog tig ntsia ua cas niam Nkauj Hnub twb yuav poob qho. Rau Hli thiaj li tsa suab hlo hu hais tias, Nkauj Hnub, yog ua cas koj ho tsis tos kuv os? Niam Nkauj Hnub thiaj li teb rau txiv Nraug Hli tias, Txiv Nraug Hli, kuv thov txim os. Yog hais tias koj hlub kuv tiag ces koj maj mam caum kuv mog. Yog hais tias hnub twg koj caum tau ces kuv mam li nrog koj nyob. Txiv Nraug Hli lub kua muag thiaj poob li nthav, thiaj li hais rau niam Nkauj Hnub hais tias, Niam Nkauj Hnub, ua cas koj lub siab yuav phem ua luaj? Koj mus deb tag npaum li koj lawm, kuv yuav ua cas caum cuag koj? Niam Nkauj Hnub thiaj hais rau txiv Nraug Hli tias, Nraug Hli, yog hais tias koj caum tsis cuag kuv ces koj ua ib siab so lub kua muag mog, nrhiav dua ib tug tshiab los hlub koj thiab nrog koj nyob. Txiv Nraug Hli thiaj li hais rau niam Nkauj Hnub tias, Niam Nkauj Hnub, koj niag tsis hlub kuv, koj lub siab phem phem los tsis ua li cas. Cia tiam no es kuv mam li hlub koj, kuv mam li caum koj, es seb lub ntuj puas pom, lub teb puas paub, es puas muaj ib hnub rau wb los sib cuag. Txiv Nraug Hli thiaj li so kiag lub kua muag maj mam caum niam Nkauj Hnub. Tiam sis ua li cas txiv Nraug Hli nyuam qhuav nce nto plaws toj saib niam Nkauj Hnub twb poob qho. Txiv Nraug Hli thiaj li tsa hlo suab quaj, Niam Nkauj Hnub, yog ua cas koj yuav tsis tos kuv li os? Kuv rhais ib ruam los koj niam yuav rhais ib hneev, kuv dhau ib lub nroog los koj niam yuav dhau ib lub xeev, es kuv yuav caum tsis cuag koj. Niam Nkauj Hnub, chim no lub ntuj twb tsaus lawm, kuv twb tsis pom kev, kuv lam mau dub lawm xwb os. Lub paj hnub qub pov rheev nws thiaj hais rau Nraug Hli tias, Nraug Hli, yog ua li cas koj tus niam Nkauj Hnub yuav siab phem ua luaj, es yuav tseg koj nyob ib leeg quaj pom muag nti ntawm no? Nraug Hli thiaj li hais tias, Xyov li os, tiam no es ntshe yug los yuam kev lawm los ua li cas thiaj yuav ntsib tau ib tug neeg es tsis hlub yus li os Paj Hnub Qub. Paj Hnub Qub thiaj li hais rau Nraug Hli tias, Txhob tu siab mog Nraug Hli, tseem tshuav peb nyob ntawm no, es peb mam coj koj kev mus caum seb puas cuag koj niam Nkauj Hnub os. Yog li ntawd peb thiaj li pom tau hais tias nyob rau ntawm Nraug Hli hauv ntej thiaj li muaj ib co paj hnub qub uas ci loj tshaj ua nws ntej tas li. Tiam sis txawm caum npaum li twg los yeej caum tsis tau niam Nkauj Hnub li. Lawv txog rooj qho los niam Nkauj Hnub txog rooj ntug, lawv txog hmo ntuj ces niam Nkauj Hnub txog nruab hnub, es thiaj ib leeg nyob ib sab rooj ntug, sib ntsia thiab sib xauj xwb os. Txiv Nraug Hli thiab Paj Hnub Qub lawv thiaj tau caum, caum tag los caum thiab, caum tag los caum dua, caum hli xiab mus dhau rau li nqi. Thiaj li muaj ib hnub Txiv Nraug Hli thiaj li caum tau niam Nkauj Hnub, tiam sis nkawd lub sij hawm tsuas zoo li ib ntsej muag xwb. Thaum caum cuag niam Nkauj Hnub, Txiv Nraug Hli lub kua muag thiaj li poob li nthav. Nws thiaj li rub kiag niam Nkauj Hnub rau nws xub ntiag, thiaj li hais tias, Niam Nkauj Hnub, yog ua li cas kuv yuav caum koj nyuaj tag npaum li no? Yog ua li cas koj thiaj yuav tsis tos kuv li os? Es txij no mus koj txhob nrug kuv lawm mog, cia kuv nrog koj nyob es kuv thiaj li tsis kho kho siab os. Niam Nkauj Hnub thiaj li hais rau Txiv Nraug Hli tias, Tsis tau as Nraug Hli, kuv yuav tau mus lawm mog, wb lub sij hawm tag lawm, es mam li nyob koj. Koj tos rov qab txog lub sij hawm no es seb wb puas tau sib cuag. Txiv Nraug Hli ib lo lus los hais tsis tawm, tsuas pom ob lub kua muag ntxoov ntxaws rau npoo av xwb os. Vim yog li no, lub sij hawm thaum peb pom lub hnub thiab lub hli los mus sib cuag, lub hli thiaj li yuav tsaus zuj zus. Dhau qhov ntawd nws yuav liab ploog, vim yog Txiv Nraug Hli quaj quaj es qhov muag liab tag xwb os. Es kev nkauj nraug ntawm wb, koj txhob cia kuv caum koj ib leeg xwb os.